Нохчийн грамматика 3 минотехь. Терахь дош, кхоалгӀа дакъа. Кху дарсехь вай тидам тӀеберзор бу хьесап дарна. ТӀетохар, дӀадаккхар, декъар, эцар. ТӀетохар. Масал, кхаанна тӀе кхоъ тоьхча хуьлу ялх. ДӀадаккхар. Ялханах кхоъ дӀадаьккхича хуьлу кхоъ. Декъар. Ялх кхаанна даьккхича хуьлу шиъ. Эцар. Кхоъ шозза эцча хуьлу ялх. Дакъош. Шаьш ма-дарра дакъош. Масалш: шиъ кхоалгӀа, дейтта ткъе цхьаалгӀа. Иттанийн дакъош. Масалш: 10 декъах ворхӀ, шиъ 10 декъах ворхӀ, кхоъ 100 декъах пхиъ. 7000 декъах 230. РогӀерчу видеодарсехь вай толлур ду цӀера меттадош.